Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat bonsai, salam satu hobi. Oke sobat bonsai ya, untuk video kali ini saya mau coba untuk merapikan salah satu bahan bonsai ya, milik saya yang apa ya, kurang perawatan ya. Jadi kemarin itu uh, sempat kurang penyiraman, jadi dia untuk daunnya banyak yang rontok. Nah, jadi di sini mau saya coba untuk rapikan supaya dia mau tumbuh ya, tumbuh kembali. Oke, kira-kira jenis bahan bonsai apa? Tonton terus Jaya Bonsai. Oke sobat bonsai ya, jadi di sini ada beberapa yang mungkin mau saya rapikan ya, tapi di sini satu dulu yang mau saya rapikan adalah jenis tanaman serut ini ya, jenis tanaman serut yang ukurannya cukup lumayan. Jadi untuk medianya nggak saya ganti, cuman mau saya rapikan. Nanti mungkin ada sedikit pengawatan untuk beberapa cabang-cabang ya, ada yang juga sudah mulai pengepresan ya. Nah untuk serut ini, nah ini kita coba untuk bersihkan, kita rapikan supaya tampilannya dia terlihat lebih bagus dan lebih menarik lagi ya. Oke sobat saya, jadi ini sedikit kurang penyiraman kemarin ya, jadi untuk daunnya banyak yang rontok, juga banyak untuk ranting-rantingnya yang kering. Jadi di sini mau saya coba untuk pruning total ya, supaya apa, untuk tunas-tunas segera tumbuh ya. Oke, tunas-tunas baru segera tumbuh. Oke, ini juga banyak yang over ya, terus ini masih, kalau yang ini masih kita liarkan ya, kita liarkan supaya cabangnya ini tumbuh besar dulu. Oke, sekarang kita rapikan supaya enak dipandang. Oke sahabat ya, jadi untuk bahan-bahan seperti ini ya, khususnya serut, kita jangan sampai telat penyiraman ya. Kalau nggak mau nasibnya seperti ini, jadi dia ini kering ini sahabat, banyak yang kering. Jadi nanti yang kering-kering seperti ini kita buang ya, supaya dia segera tumbuh tunas baru ya. Untuk cabang-cabang yang kering nanti kita buang ya. Nah sementara untuk yang kering yang kurang enak ya, nah, ada yang kita buang, ada yang enggak ya. Untuk yang kering ya, untuk sementara, nanti kalau dia sudah mulai ada tanda-tanda pertumbuhan, baru nanti kita benar-benar kita buang ya. Ini yang terlalu panjang ya, nah, terlalu panjang kurang bagus ya, kita buang saja. Untuk kalau tempatnya ya, tempatnya kurang pas, kurang enak, meskipun dia sudah besar ya kita buang ya, supaya kedepannya lebih bagus lagi ya, enak dipandang lagi. Untuk serut ini sudah cukup lama ya tempat saya, ini dari dulu saya dongkel sampai sekarang ya, sekitar 3 tahunan lah ya, untuk usia daripada pohon serut ini.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words you can. Oke, sobat ya, jadi di sini sudah kita pruning total, terus juga sudah kita bersihkan ya, bersihkan tadi pakai deterjen ya, jadi supaya dia sedikit lebih bersih. Nah, memang kalau kita membersihkan untuk bagian dalam-dalamnya seperti ini, kalau kita nggak pakai alat ya, itu sedikit kesulitan ya. Jadi di sini kita bersihkan sederhana saja, ala kadarnya saja. Nah, seperti ini sudah terlihat lebih menarik. Jadi untuk sahabat saya, untuk program hari ini dari jenis tanaman serut ya, yang apa ya, terbengkalai lah ya, jadi kurang biru terapat. Tapi di sini sudah kita rapikan, hasilnya seperti ini, sudah enak dipandang. Jadi kalau sudah seperti ini bisa kita taruh di depan rumah ya. Nah, kita buat hiasan di depan rumah itu sudah enak ya. Jadi kalau kita ikutkan sebuah kontes mungkin ya masih kurang, mungkin kata terletak juga banyak yang
kurang pas ya, tapi di sini seperti ini sudah enak kalau memang kita bikin untuk hiasan di depan rumah ya. Oke sahabat bonsai, untuk video kali ini kurang lebih seperti ini ya. Terima kasih untuk sobat bonsai yang sudah menonton video saya kali ini. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan juga subscribe nya agar sobat bonsai tidak ketinggalan video-video terbaru dari saya. Oke, terima kasih, sampai jumpa di video saya berikutnya, dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat terus berkarya, salam bonsai mania.